Omwanchwa omurigereri karibu nainde ase channel ya Gusii TV nyare koba inkokomanya ayo agenderete okorekana ase binyoro anene ase chinseme echi chia Gusii aria rituko ria igoro ase omochio bosongo daraja mbili egekore ngere yakorekana toro ase egas yanyarete koba gekoripuka na kobasamba abantu ekapo omwaka na omong'ina bwa efamily eyemo ase omong'ina anyarete koba kagosiri obogima bwaye abwo naye nabo igo omwaka nabanyarete koba na chinkoma chitari nke ase chingaki echi iga ndase embeo nabagenderete korwanirira obogima bwaye ase enyagitari ya Kisii level 6 igo obotuki bwa egekoro ekio mbogenderete nainde abasikari bagende kokora obotuki kabisa banyare komanya ng'a niki ekenene kiagerete ng'ani gokorekana lakini kerori iagoteba ng'a na egas yanyarete koba gegokora ekwende gekoripoka igo buna moroche igo korengi abange mwarorete video echio chianyare koba circulated online igoro ya egekoro ekio omosubati oyu okorokwa Esther buna abange moigure nomonya biashara gose nomonchoreria aria ase ensemo eria ya bosongo nabwate chiduka mbalimbali eyemo yabo akonia ebikoroto akonia chianga na kadhalika igo nomonto abanto bamanyete gose abanto abange bamanyete naende ochire nkuma ase enchera ya obonchoreria lakini abagusii baminto abakoro bagateba ng'a nchanya gokwa etaberegeti egetondo estory yanyare koba gegotwara a twisting format in this story igo ntaeti mente chumbi ntaeti mente sukari ntaete motegerere iga moigwe ne enkwana nanyarete koba inkonyora from one of the followers probably obete deprived na omobasukano oyu okorekanete ndete motegerere. Mmesikia hiyo gasi ili explode Kisii daraja mbili ikaua mama instantly na kuacha mwanaume na severe injuries. According to online reports wanasema ni gasi ili explode, but according to the nani wa hiyo nyumba anasema these people walikuwa na family dispute na baba wa hiyo nyumba huyo mwenye aliponea alikuwa amenunua petroli kutoka jana yake akasema ni ya kuoshea kitanda ya watoto kutoa kongoni. So venye asubuhi ilifika aliambia nani aende downstairs afue. So nani yeye akateremka downstairs akaacha bibi kwa nyumba akiwa amefungiwa kwa room na huyo mwanaume. Kidogo akasikia kitu kiki explode. So maybe ile petroli ilinunuliwa ndio ilifanya biashara. Are we together? That's what I'm hearing. So huyo mama alikufa na mwanaume ako amechomeka yani amechomeka. Ako hosi. But you people, kama ni family dispute, there are some of the things that you should handle them in a good way. Kama ni hiyo according to the nani. But the best thing nani yeye hakukuwa involved, alitumwa tu chini vizuri au solve issues zao wakiwa kwa nyumba. I don't know the reason as to why men goes to a point of thinking hivi. Aluta, may the woman soul rest in peace. Lakini ndoa ikikataa wachana nayo, msifikie hapa. Ngorengia kwa igure bona naika kogochika abakoro bagateba ng'a nchanya gokwa etaberegeti getondo igo ayu ne chinguma ose rumors twanyare koba togochigwa korende ntorachienekia obotuki buna naika kogatebia mbogendererete lakini ne what do you think gia coseti omobasukano buno nto digi mono emebasukani ngokorekanire everywhere ngokorekanire everywhere igo I think the best thing nokoganya obotuki bwere tomanye oboene bweng'anire lakini abantu baminto tiga totebeiga onde taiyo ogochika gose onde taiyo otagete omobasukano buno oyu onyaka gokobanyora onde taiyo oisabirite amabe bunayo etogotenga pengine oino omobasukano onyaka koba gokogosa most probably nono omosacha oyo onyorete koba akagotigirwa chinkoma chitaringe namasabani buna obobwenia bwa bwango ngoika buri ase omosacha oyu ore in pain number one yokomosiria omwancho number two
buna kwarigeretie video yu itaringia itari yokogokia buna kwarigereti ngwaroche buna ali yake vile iko, yani lisangu lyonsi pi. I can't imagine the pain this gentleman agwetera boniga, lakini nkwanaiga as much as ndoli perfect kero monto tigatobe totware tigatobe careful. Let's be careful kurinde umwasukana rero kero gukire undi tayo guchika mwasukana muno mwasukana nabo konyora usonyore nabo konyora muntu ndi wese, but let's exercise caution. Let's take precaution. They have to exercise precaution. Tobe very careful nebintu tokora na inde tusabe Nyasaye anyako bakagutu agutura buya tigatobeke hamaruze tonyore efamilia samasabo imaetenga efamilia bono niganiti amasabo wikeranu erinde inyare koba geko twara botoereru because ligu likobetete ndugu naye gweko igwete igwe familia more especially this gentleman ligu limubetete nere bweko igwete ntwe yamate na botochana busaigo abako tenga borompa monyene ko yamate chana busaigo ntu kune yamate na botochana busaigo, lakini oyo ligu libetete nomo omonkwano oyo buna murocha sti video chigo circulate gatobucha masabo as a family na inde to tokaleki kanye ketagetoba konyi probably to chamo elite chinga kibuni chiboniga nali togusira umuntu because nera igwe kabwate libera because especially uraboniga ubokende umbora abana baminto, lakini gente kenene tosabere yamate tosabere e family, and it is my hope that this gentleman konyorale obobweni bwabwango and tigatoganye the investigation bune ego koru bune kogendera tomae the cause of this tragedy, the cause of this accident tomayenga nki kiagenderete mpaka goika accident ikauka ikaba nki kiare gokorekana asenyombe yu. Probably there is more that is not said, there is more that we don't know. Let's wait for the investigation na ande tikatotige waka kanyamangana asenyente tutamaedi because my friend, it's very hard tomanya igento tokwana ngeli tugate obumaene asekere igao na butokonya bukwaka kana mangana bantu bakutafuta views nini biro kimanya mugosoro nini korende gatori obo ana sebole tokeanani chirumas bwemono ningenderera kubwata story na inde genderera kopera ime ya Gusii TV ekiagera kire gintu na keko korekana ime na isiko ya Gusii no be mutangani korora iko subscribe, turn on the notification bell ekiagera video engeni buna tokonyerosi buna tokonyibwatoka enyoranga nayo mutangani konyerora. And in this particular video omwancho murigerega ngege ntokoroke like insabu na comment in the comment section ekio eberengere bya umbiribi kubwatekana nomo baskano buno tomerane in the next video lietaliane nesi bon.